Put your loving hand out, baby. Bueno, aquí ya desarmamos la parte de la nevera, aquí el congelador, para que se den cuenta el estado que está este. Aquí tenemos la serpentina del congelador, tenemos el filtro, tenemos los térmicos y hay que hacerle mantenimiento a la nevera. Esta nevera no enfría. Entonces estamos mirando el estado y vamos a hacer la prueba directa del compresor. Bueno, aquí ya destapamos y ya lo arrancamos directo. Ya quitamos la tapa de la rejilla del compresor y le hicimos las pruebas allá. Bueno, y aquí ya se le hizo mantenimiento a la nevera, ya pueden ver cómo quedó. Aquí adentro también. Las partes de este ya también se lavaron. Se le cambió el filtro. Y ahora vamos a inyectarle el gas. Aquí le cambió este filtro, como pueden ver. Bueno, y aquí finalmente ya terminamos el mantenimiento y la reparación de esta nevera. No enfriaba, entonces vamos a hacer la prueba con el multímetro. Entonces, la temperatura está en 30 grados, como pueden ver. Ahora vamos, se puede ver ahí que está en 28, apenas incrustamos esto acá, empezó a bajar la temperatura rápidamente. Y el servicio quedó en buen estado.